wielu ludzi tutaj. And I just hope every time we'll see more and more. Wierzę, że za każdym razem będzie nas więcej i więcej. We still have 2 more opportunities to come here. Mamy jeszcze dwie możliwości przyjścia tutaj. And so you have a chance to invite your friends. Więc macie jakkolwiek okazję zaprosić swoich znajomych. Okay, the subject tonight is the power of forgiveness. Tematem dzisiejszego spotkania jest moc przebaczenia. Good subject, yeah? Dobry temat, co? Okay. So, the question is, how can intimacy be lost? Pytanie jest takie, jak możemy stracić intymność w małżeństwie? Have you ever thought about it? Czy kiedykolwiek zastanawialiście się nad tym? That was a question. To było pytanie. Have you ever thought about it? Czy kiedykolwiek myśleliście o tym? Okay, but tonight I hope you will. Dzisiaj myślę, że zastanowicie się nad tym. For sure, you've seen the scripture before in the Bible. Na pewno widzieliście werset, który zaraz przedstawię wcześniej w Biblii. And it says, do not let the sun go down while you are still angry. On brzmi, niech słońce nie zachodzi nad gniewem waszym. We've all read it before, haven't we? Każdy czytał ten werset kiedyś? It's a very important one. Jest bardzo ważny. I'll explain why later. Później wytłumaczę dlaczego. So talking about the ways we have hurt each other will bring back trust in a marriage. Mówienie, rozmawianie o tym, w jaki sposób się ranimy wzajemnie, przynosi uzdrowienie w małżeństwie. So trust is as vital to a marriage as glass is to a window. Przebaczenie w małżeństwie jest tak ważne jak szyba w oknie. Like trust. Zaufanie. So the function of a glass in the window, zadaniem szyby w oknie, it allows the light to come in, jest wpuścić światło do środka, but it also keeps out wind and rain. Ale zatrzymać na zewnątrz wiatr i deszcz. And even with the strongest storms, i nawet kiedy przyjdą burze, like the last few days we've had really bad storms. Tak jak ostatnimi dniami były silne wiatry, but the window, the glass stays in. Ale szyby zostały na swoim miejscu. It's a hard material. To jest twardy materiał. But if you take a brick, ale jeśli weźmiecie cegłę, you throw it, rzucicie, it shatters. Roztrzaska się. And trust between a husband and wife, i tak samo zaufanie pomiędzy mężem a żoną, it doesn't matter how strong it is, nieważne jak mocne jest, it is also very fragile. W tym samym czasie jest bardzo kruche. So you can shatter it. You can shatter that trust. Ty możesz rozbić, roztrzaskać to zaufanie. With one single act of adultery, możesz zniszczyć to przez jeden zwykły cudzołóstwo, abuse, przemoc, violence. Przemoc. It can be destroyed with white lies. Może to być zniszczone poprzez kłamstwo, deception, zwiedzenie, critical comments, krytyczne komentarze, or unkindness, lub nieuprzejmość. So these things that I've mentioned, te rzeczy, o których wspominam, it's like dirt that can build up on a window. Są jak brud, który gromadzi się na oknie. And that dirt, after some time, will stop the light from coming in. I on w końcu zaczyna zatrzymywać światło, które ma przejść przez to okno. Does it make sense? Czy to ma sens? Intimate relationships are built on trust and openness. Intymne relacje budowane są na podstawie zaufania i otwartości. They're two qualities that belong together. Te dwie rzeczy należą do siebie. And when trust exists, i kiedy to zaufanie istnieje, a husband is able to open up to his wife and vice versa. Mąż czy żona są otwarci wobec swojego współmałżonka. That even the deepest feelings or the hopes or the dreams they can share. Więc najgłębsze uczucia, feelings, what do you say? Feelings, uczucia, nadzieje, obawy, you can share with your partner. Może się dzielić ze swoim partnerem. And also your sorrows. Oczywiście swoje smutki też. But you know, it takes a time to be able to open up those things. Ale to jednak kosztuje budowanie takiej otwartości. But trust will allow it to happen. Ale zaufanie, wzajemne zaufanie pozwala na to. So this causes trust to grow. When you start to open with your partner, the trust grows. To zaufanie wzrasta, kiedy ty otwierasz się wobec swojego partnera. And the more you do it, the more open you will become. I im więcej jesteś otwarty, then the more open you will become. Tym bardziej będziesz otwarty. And when we hurt each other, kiedy my ranimy siebie wzajemnie, whether intentionally or unintentionally, zamierzenie lub niezamierzenie, we damage that trust and that openness to the partner. My niszczymy to zaufanie, które pozwala nam otwierać się. And it's our tendency that, you know, when we are hurt, we want to close up.
Kiedy my jesteśmy zranieni, naszą tendencją jest zamknąć się w sobie. Sometimes unconsciously, we don't know we're doing it. Czasami nieświadomie, nie wiemy, że to robimy. And we're doing it, it's like, I don't want my husband, my partner to come near me. I czasami jest tak, że nie, ja zamykam się, nie chcę, żeby mój mąż czy moja żona mnie zraniła znowu. So, you put a cover over you because you don't want to be hurt again. I ty przykrywasz się jakby, dlatego że nie chcesz być znowu zranionym. And the problem is that the greater the hurt, the greater the damage. I problemem jest to, że im większe jest zranienie, tym większe jest zniszczenie. And it's not normally a problem that is one deliberate act. I problemem jest to też, że powoduje to nie jeden przemyślany akt, That destroys the intimacy, który niszczy tą intymność, but it's a build-up of many smaller things. ale czasami jest zbudowane to z mniejszych rzeczy, Yeah, smaller little hurts, małych zranień, and they haven't been discussed. które były nieprzedyskutowane, nie rozmawiali o So tym. they've never been healed, they're still there. Więc wciąż tam gdzieś są w sercu. I mean, hurt that we feel occurs every time we act in an unloving way. Zranienie występuje wtedy, kiedy postępujemy w sposób bez miłości. Yeah. So yeah, when we're not loving our partner, for example, when important decisions are made and we're not being consulted. Kiedy podejmowane są na przykład różne decyzje bez konsultacji, bez porozumienia. Or that I desire to have a real deep conversation and my partner says, no, I've got no time for you. Albo kiedy ja mam potrzebę intymnej rozmowy z moim partnerem i to spotyka się z bardzo zimną reakcją. Or when there's more criticism than there is encouragement. Kiedy jest więcej krytycyzmu niż zachęty. Or perhaps when our time as a couple is spent more with other people than together. Kiedy nasz czas małżeński zostaje zajęty poprzez innych ludzi lub inne zajęcia. Or it may even be that the birthday goes by and you never even get a birthday card or happy birthday, darling. Może też tak być, że urodziny przeminęły, a twój partner nawet tego nie zauważył i nie powiedział ci wszystkiego najlepszego. Little things, but they're important. They could be the smaller hurts that could build up. To są małe rzeczy, ale one nakładają się na siebie, wciąż rosną. Or even when you want to go up and give a hug. Albo kiedy odwracasz się do swojego partnera i chcesz go przytulić. Can you see I'm busy? Nie widzisz, że jestem zajęty? It's like, oh, a knife to the heart. Nóż w serce. But even with the most loving marriages, ale nawet w najbardziej kochających się małżeństwach, there are times when a husband and wife will hurt each other. Zdarzają się chwile, kiedy mąż i żona ranią się wzajemnie. Occasionally it's deliberate. Czasami jest to rozmyślne. But sometimes it's done unintentionally. Ale czasami jest to po prostu niezamierzone. And we don't know the pain that we cause our partner. Nie zdajemy sobie sprawy z tego, jaki ból zadajemy partnerowi. But the hurt that like this has to be resolved. Ale zranienia takie jak te muszą być rozwiązane. If you want trust and openness to grow in a marriage. Jeżeli zaufanie i otwartość ma wzrastać w małżeństwie. So the very process of resolving the hurt, więc ten proces rozwiązywania tych zranień builds greater understanding and closeness. Buduje większe zrozumienie i zaufanie. But where it doesn't, the wall starts building up in the heart. Jeśli nie, w naszym sercu zaczniemy budować ściany. And the cement will get harder and harder. A ten cement, z którego budujemy, będzie stawał się coraz twardszy. And there'll be no intimacy left. I nic z tej intymności w małżeństwie nie pozostanie. And sometimes there's no marriage at all left. Czasami nie pozostanie też nic z małżeństwa. So in this section, I want to say about the tools that you can use. Na tym spotkaniu chciałabym powiedzieć o narzędziach, w które chcielibyśmy Was zaopatrzyć. That can resolve the past hurts. Które pozwolą rozwiązać te dawne zranienia. To help to remove the walls. Usunąć te ściany, mury, o których mówiłam. And to prevent a better future for the couple. I zapewnić lepszą przyszłość. I mean, the process isn't complicated. To nie jest skomplikowane. But it's challenging. Ale jest wyzwaniem. And there's always a choice. I to wymaga podjęcia od nas pewnych wyborów. And this is the choice. To jest wybór. Do you want the hurt to spread in your marriage? Czy chcesz, aby te zranienia wzrastały w Twoim małżeństwie? Like poison, spreading throughout, like cancer. Jak trucizna, jak rak rozszerzający Or do you want to use the surgical knife and remove it once and for all? Czy Ty chcesz użyć chirurgicznego noża i
wyczyścić to and then bring back health. i z powrotem uzdrowić swoje małżeństwo. So the more open we are in resolving a problem, Im bardziej otwarci jesteśmy w rozwiązywaniu tych problemów, the easier it becomes. łatwiej to przychodzi. But if we fail to do so, Ale jeśli zaniedbamy to, nie poradzimy sobie z tym, even those little issues wtedy nawet drugorzędny problem will become like big mountains. może urosnąć do wielkości góry. So there are different ways that we react when we're hurt. Są różne reakcje, kiedy jesteśmy zranieni. I'm going to mention a few. Chcę powiedzieć o kilku. The first one is that we react by getting angry. Pierwszą rzeczą jest to, że reagujemy złością. So after being hurt, it's a second afterwards we're angry. Po tym jak Cię ktoś zrani, nawet sekundę później przychodzi złość. So inside we really have pain. My wewnątrz czujemy naprawdę ból, But we're angry with the person who's caused us the pain. ale jesteśmy źli na osobę, która spowodowała ten ból. But it is important to recognize that the feeling of anger isn't wrong in itself. Bardzo ważne jest rozpoznanie tego, że samo uczucie złości nie jest złe samo w sobie, But it's the way we deal with that anger. ale sposób, w jaki rozwiązujemy to. There's the behavior of two animals. To jest, pokażę Wam to na przykładzie dwóch zwierząt. You have the rhino. Mamy nosorożca. It's the only one I could find. To był jedyny, którego znalazłam. Doesn't look very dangerous. Nie wygląda zbyt niebezpiecznie. And we have the hedgehog. I mamy jeża. Okay? There's two animals that react differently. Mamy dwa zwierzęta, które reagują bardzo różnie. That when in a situation, the rhino, Nosorożec it will attack. It will charge. atakuje, szarżuje. And the hedgehog I jeż will curl up into a ball. zwija się w kulkę. And it doesn't have any spikes, but the spikes should stick up. On oczywiście nie ma igieł, ale prawdziwy jeż stroży igły. So yeah, it protects itself. Broni się. So there's two kinds of animals, Te dwa rodzaje zwierząt and they behave in different ways. zachowują się w bardzo różny sposób. And very often there's a pattern in society Takim wzorem w społeczeństwie that usually half behave like a rhino, jest wzór, że właściwie połowa społeczeństwa zachowuje się jak nosorożce, and half like a hedgehog. a połowa jak jeże. Musi być balans. In a couple, sometimes you usually have a rhino, W parach jest tak samo często, że jeden zachowuje się partner jak nosorożec, and one like a hedgehog. a drugi jak jeż. But it doesn't have to be that the man is the rhino. Ale wcale nie musi być tak, że to właśnie mężczyzna jest nosorożcem. So it's interesting. So just thinking about it, who behaves like the rhino when they're angry? Zastanówcie się, kto z Was zachowuje się jak nosorożec, kiedy jest zły. Okay, hands up. Who behaves like Ręce do the góry. rhino? Kto jest nosorożcem? Ah. Oh, not many. So all the rest are hedgehogs. Więc pozostali czują się jako jeże. Yeah, very sweet animals. Bardzo słodkie zwierzątka. Now, the hedgehog, Jeż, when they feel angry, they hide their feelings. kiedy czują się, kiedy są złe, zezłoszczone, chowają się, kryją swoje uczucia. They become quiet and very withdrawn. Zachowują się bardzo cicho lub nawet wycofują się. And they may show that these signs are less obvious than the rhino. One oczywiście pokazują swoje reakcje w mniej oczywisty sposób niż nosorożec. Perhaps they stop showing their affection. Na przykład mogą przestać pokazywać uczucia swoje. Or ignore what the partner is saying. Albo ignorować to, co mówi partner. Or it's even possible for the hedgehog to criticize their partner in public. I nawet dla osoby jeża może jest krytykowanie swojego partnera w obecności innych ludzi. Now there is a problem that this hedgehog group, W tym leży problem, że ta grupa jeży, and looking at this group, most of us are hedgehogs, patrząc tutaj na zgłaszających się, większość z Was to jeże, think that our behavior is better than the rhino. myślą, że moje zachowanie jest lepsze niż nosorożca. But their reaction, my reaction as a hedgehog, Ale jej reakcja jako jeża is just as damaging to a relationship. jest tak samo niszcząca wobec relacji. So it has to be dealt with. To powinno być rozwiązane. It's no good just curling up into a ball and hoping it will go away. To nie jest dobre schować się w sobie i czekać, aż twój partner odejdzie. So the rhino may have tough skin,
Może nosorożec ma twardą skórę, but it's good to get it out to the open. ale jest dobrze po prostu wyjść na zewnątrz ze swoimi uczuciami. The second way of showing that we're hurt is by retaliating. Następną reakcją, którą my pokazujemy na zranienie, jest zemsta. So if the hurt and the anger remain inside of us, Jeśli zranienia pozostają wewnątrz nas our next instinct is wanting to get our own back. i naszą następną reakcją taką instynktowną jest zemsta. So hurt for hurt, Zranienie za zranienie. insult for insult, Zniewaga za zniewagę. rejection for rejection. Odrzucenie za odrzucenie. So we want to fight back, yeah? Chcemy po prostu odpłaty. So we want our husband or wife to feel the way we felt. Chcemy, aby nasz partner poczuł się tak samo, jak my się poczuliśmy. We must get even. Chcemy, żeby dostał porówno tyle samo, co my. Like some of our friends, they went to Greece. Mam takich przyjaciół, którzy pewnego dnia wyjechali do Grecji. I mean, they were very impressed with the beautiful scenery Byli fascynowani piękną scenerią, and the warm weather. piękna pogoda, But they said that they were very surprised that when they were driving through the country, ale potem opowiadali, że byli bardzo zdziwieni, kiedy podróżowali przez kraj. they found some deserted villages, like there are ruins in these villages. Spotkali wiele takich pustynnych, zrujnowanych wiosek. And they were confused because it's a very strange sight to see this. Byli zmieszani, nie wiedzieli, co się stało. And they could see in the remains, they looked like towers that had fallen. I w tych resztkach, które pozostały, zobaczyli jakby wieże, resztki wież, które tam stały. So like there was a house, but there was a tower built on it, and it was all on the floor. Były tam domy i przy domach stały wieże, które były zrujnowane. And they started to inquire, you know, what happened? I zaczęli dociekać, co się stało. And they found out later that these towers, I później odkryli, że te wieże that they were the result of arguments between families. były wynikiem sporów pomiędzy rodzinami. Arguments between families in the same village. Pomiędzy rodzinami w tej samej wiosce. Let me explain. Pozwólcie mi wytłumaczyć. An angry family, what they would do, an angry family would start to build their house upwards. Ta zezłoszczona rodzina budowała po prostu wieżę. And the idea was to look down upon their opponent. I zamiarem ich było to, żeby patrzeć z góry na swoich przeciwników. And then they would start throwing stones at those who made them angry. I wtedy mogli rzucać kamieniami w tych, którzy ich zezłościli. Or they would pour hot oil Albo on them. nawet wylewali gorący olej na swoich przeciwników. So because they wanted to fight back, the other family started to build also another tower. Więc te rodziny, którym się oberwało, chciały się odwdzięczyć tym samym, więc budowały swoją wieżę. And it would keep on going like that, retaliation. I tak budowali każdy sobie. And of course, the higher they built, I im wyżej budowali, the more unstable it became. tym bardziej niestabilne były te wieże. And what happened? It just collapsed. I po prostu zawalały And it się. destroyed the other houses around. I po prostu niszczyły tym samym domy wokół. So why am I mentioning this? Dlaczego mówię o tym? Because there's a similar pattern in marriage. Podobny wzór mamy w małżeństwie. That when both partners are determined to get revenge, Kiedy oboje partnerzy są zdeterminowani w tym, żeby dostać odpłatę, zemścić się, the marriage won't survive. małżeństwo nie przetrwa. The third way that we may react when we're hurt Trzecią naszą reakcją, kiedy jesteśmy zranieni, is with fear. może być strach. That we're afraid of being hurt again. Boimy się znowu być zranionym, So we withdraw. więc wycofujemy się. Like we said about the hedgehogs. Tak jak jeże. We try to keep ourselves away from being hurt again. So we curl up into a ball. My zamieniamy się w kulkę, aby chronić się, aby utrzymać się z dala od kolejnego zranienia. So that stops the open and deep conversation. To zatrzymuje otwartość i głęboką konwersację. And the last way that we show our hurt is by having guilt. I kolejną reakcją, jaka jest na zranienie, jest poczucie winy. Hurt will never be the result of one side. It takes two. Zranienie nigdy nie uderza w jedną stronę, to zawsze jest z dwóch stron. We give as well as we get. My tak samo dajemy, jak i odbieramy zranienie. And if you are guilty of hurting your partner, I jeśli czujesz się winny, że zraniłeś swojego partnera, it's good to admit it. jest dobrze przyznać się do tego. If you don't, one day your marriage will fall. Jeśli tego nie zrobicie, któregoś dnia coś się przewróci. We can deceive ourselves. My możemy zwodzić samych siebie. We think, oh yeah, I'm the innocent one. It was him.
It's her, she did it. To nie ja nie jestem winny czy winna, to mój partner. But it's good to admit that you have made a mistake. Ale jest bardzo dobrym przyznać się do tego, że popełniło się błąd. Because if you don't, there'd be like emotional separation. Jeśli tego nie zrobicie, to będzie po prostu jak emocjonalna separacja. Okay, I'll pass over to Jacek. Well, in the beginning I would like to introduce a new translator, Grzegorz Hajnek. Na początku chciałbym przedstawić nowego tłumacza, Grzegorz Hajek. I didn't know if he's going to work or not, so we have Grzegorz today. Ponieważ Tomek miał Tomka dzisiaj nie być tutaj, więc Grzegorz tłumaczy. So he's going to check Tomek, talk to Grzegorz how he's doing the job. Więc Tomek będzie teraz oceniał Grzegorza, jak nie pójdzie. We talk later about it, yeah? Później o tym porozmawiamy. Okay. So today I don't know what happened, but so quiet. Nie wiem dlaczego, co się dzisiaj stało, że jest tak cicho. The subject must be powerful. Myślę, że to jest z powodu mocnego tematu. Yes. So these four effects of hurt, what Wendy mentioned, Więc te 4 rzeczy wynikające ze zranienia wymieniła Wendy. anger, retaliation, fear and guilt, Jest to złość, chęć odwetu, strach i poczucie winy. can hide beneath the surface of marriage. Mogą one pozostawać w ukryciu pod powierzchnią małżeństwa. If you remember from our last meeting, Jeżeli pamiętacie z naszego ostatniego spotkania, these unsolved hurts are the landmines. że te nierozwiązane, niezałatwione zranienia są jak miny lądowe. You know, they cannot be seen, One są niewidoczne, but they can kill. ale mogą zabić. And I love this subject, you know. Kocham ten temat. In a marriage, W małżeństwie everything can look well on the surface. wszystko może wyglądać dobrze, tak na zewnątrz. But one or both partners are forced to walk carefully. Ale jeden lub oboje partnerzy muszą uważnie chodzić, Not knowing when the next explosion will come. ponieważ nigdy nie wiedzą, kiedy nastąpi eksplozja. I don't know if you experience such kind of things, Nie wiem, czy wy czegoś takiego doświadczyliście, but I did. ale ja tak. I explode sometimes. Czasami to ja wybuchałem, I mean, often. to znaczy często. And Wendy, as a hedgehog, A Wendy was quiet and she withdrawn. jak ten jeż była cicho i wycofywała się. And there's a loss of trust and openness. I wtedy utracone zostaje zaufanie i otwartość. This usually builds up, you know, gradually over a number of years as the hurt accumulates. I taka sytuacja przeważnie narasta stopniowo w miarę jak gromadzą się zranienia. And then our intimacy just disappears. I wówczas nasza intymność, zażyłość znika. And when this happens in our marriages, I kiedy to się dzieje w naszych of małżeństwach, course not in your marriages, in the other marriages, oczywiście nie dotyczy to waszych małżeństw, chodzi o nasze you are the małżeństwa. best. Inne małżeństwa, jesteście najlepsi. I know that today you're going to have a very good night. Wiem, że dzisiaj będziecie mieli bardzo dobrą noc. You will not watch TV, Nie będziecie oglądać but telewizji. I hope that you will talk to each other Ale mam nadzieję, że będziecie ze sobą rozmawiać. and solve the problems, if you have. I będziecie rozwiązywać problemy, jeżeli takie są. Of course, I'm going to watch TV because I don't have any problems with my wife. Oczywiście ja będę oglądał telewizję, bo nie mam z żoną żadnych problemów. Amen? Amen? Yes, yes, it's true, I agree. Yes, I'm with you. Tak, zgadzam się, jestem z tobą. So when this happens in a marriage, Więc jeżeli coś takiego dzieje the, się w symptoms, małżeństwie, the symptoms can be as follows. objawy mogą być następujące. Lack of communication. Brak komunikacji. Just remember, a lack of communication. Pamiętajcie, brak komunikacji. Criticism. Krytycyzm. Eruption of anger. Wybuchy gniewu. Resentment. Zranienie, uraza. Little interest of one another. Małe zainteresowanie drugą Who cares? osobą. Who cares? Kogo to obchodzi?
Don't talk to me. Nie mów w ogóle do mnie nic. No desire to make love. I brak pragnienia, żeby się kochać. Chodzi o seks. Yes, exactly. And a preference for doing things alone. I tendencję, żeby to, co robimy, robić samemu. I go for my vacation. Jadę na swoje wakacje. I need rest. Potrzebuję odpoczynku. I need to go with my friends to restaurant. Ja muszę iść z przyjaciółmi do restauracji. I don't have time for you right now. Ja nie mam teraz dla Ciebie czasu. So there may be other emotional effects such as low self-esteem Mogą być również inne emocjonalne efekty, takie and jak depression. niskie poczucie własnej wartości czy depresja. And for some, it becomes easier not to allow themselves to feel anything anymore. I dla niektórych łatwiej jest tak się zamknąć, żeby niczego nie czuć, In order to avoid the pain. po to, żeby uniknąć bólu. Some who are on the edge of separation say, Niektórzy, którzy są na krawędzi rozstania się, mówią, I don't feel love anymore. już nie czuję miłości. And in fact, I don't feel anything at all. Tak naprawdę to już w ogóle niczego nie czuję. I feel dead. Czuję się martwy. So this is not surprising. Więc nie jest to zaskakujące, The unhealed hurt, że nieuzdrowione zranienia, which has increased inside of them, needs to be resolved. które narastały wewnątrz tych osób, muszą być rozwiązane. Then there will be a place for positive feelings of love, A wtedy zrobi się miejsce na pozytywne uczucie miłości, romance, romantyczności and attraction i to atrakcyjności, return. aby te rzeczy wróciły. So the things can return. Więc to wszystko może wrócić. The person feels that all positive feelings have been squeezed out by hurt and anger. Taka osoba może czuć, że wszystkie pozytywne uczucia zostały wyparte przez gniew i zranienie. But the good thing is that love can be restored. Ale dobrą rzeczą jest to, że miłość może być odbudowana. So just say to your partner, darling, love can be restored. Więc powiedz do swojego partnera, kochanie, miłość może być odbudowana. You know, just do it. Po prostu zrób to. No. Kochanie. Yes, darling. You know, yeah, I know it's not for you, but for everybody else. Ja wiem, że to Ciebie nie dotyczy, to dotyczy innych. You know, many people leave a marriage Wielu ludzi zostawia małżeństwo, without solving their emotional problems. porzuca małżeństwo bez rozwiązania tych emocjonalnych problemów. They then take their, big bag of rubbish Biorą oni w takiej sytuacji with them wielką torbę ze śmieciami into ze the sobą new or next relationship. i z tą torbą łączą się w nową relację. And the same what they didn't solve in the first marriage, I to, co nie zostało załatwione w pierwszym they will have, małżeństwie, they can see in the next marriage. z tym będą mieli kłopoty w następnym małżeństwie. You know, not a long time ago, somebody came to me and said that I'm so frustrated with this person. Nie tak dawno temu pewna osoba przyszła do mnie mówiąc, że tak bardzo jest sfrustrowana z powodu kogoś. And therefore, I had a very bad year. I z tego powodu miała bardzo zły rok. And I laughed. A ja się śmiałem. You know, not that I thought that the situation is to be laughed off. I nie dlatego, że ta sytuacja była śmieszna, But I laughed because I noticed that the person didn't learn anything. ale śmiałem się, bo zauważyłem, że ta osoba niczego się nie nauczyła. You know, well, I am a believer. Bo jeżeli ja jestem wierzący, I know that God sends me some people to shape me. to wiem, że Bóg posyła do mnie ludzi, którzy mają mną potrząsnąć, And I have to learn from the lessons He is giving me. którzy mnie kształtują. I ja muszę się uczyć z tych doświadczeń, lekcji, które On mi daje. If I don't pass the lesson, I will have to pass the lesson 5 years later maybe. Jeżeli ja nie zdam jakiegoś egzaminu, nie zaliczę lekcji, to będę to musiał zaliczyć może za 5 lat. But we have to pass the exams. Ale musimy zaliczyć te egzaminy. And the exams in life are very painful sometimes.
A te egzaminy życiowe czasami są So I bardzo said to this bolesne. person, if you don't learn now, Więc powiedziałem tej osobie, jeżeli teraz się nie nauczysz, you will waste second year of your life. zmarnujesz następny rok swojego Go życia. and forgive the person. Idź i przebacz tej osobie. Talk to the person. Porozmawiaj z nią. Solve the problem. Rozwiąż You are problem. hurt Ty jesteś zraniony and is growing i to narasta. and is killing you I to ciebie zabija. because the person doesn't even know about it. Bo taka osoba, która cię zraniła, może nawet o tym nie wiedzieć. You know, so we have to learn how to solve the problems. Więc musimy się nauczyć, jak rozwiązywać problemy. Not to take the big bag of rubbish into the next relationship. Nie tak, że bierzemy ze sobą wielką torbę ze śmieciami do następnej relacji. I don't know if you see the movie stars from Hollywood, Nie wiem, czy widzieliście, czy oglądacie gwiazdy filmowe z Hollywood, but they marry 5, 6, 7 times. ale oni żenią się, pobierają 5-6 razy. And I tell you, if you will talk to them, I powiem wam, jeżeli by z nimi porozmawiać, you will discover that they didn't solve the problems in the first marriage. odkryje się, że mają nierozwiązane problemy z pierwszego małżeństwa. Next marriage is easier to break down. A kolejne małżeństwo jest już łatwiejsze Third do one, even zerwania. easier. A trzecie to już w ogóle jest łatwo And zerwać. fourth one is a piece of cake. A czwarte to jest jak kawałek ciasta. And fifth one is a habit. A piąte to już nawyk. And sixth one is a hobby. A przy szóstym jest już hobby. And seven, I hope you die. A przy siódmym to... I hope you die. Mam nadzieję, że umrzesz. Przy siódmym. So, we see this in those who marry several times. Widzimy to w życiu tych, którzy kilka razy byli w małżeństwie. And find each sensitive marriage failing for a similar reason. I, The marriages fail because of the similar reasons. I każde z tych małżeństw upadało z tego samego powodu. So no wonder the Bible says, Więc nic dziwnego, że Biblia mówi, don't let the sun go down while you are still angry. nie pozwólcie, żeby słońce zachodziło, kiedy jesteście rozgniewani. You know, anger, Wiecie, gniew, whether expressed or suppressed, czy wyrażony, czy stłumiony, must be resolved and the hurt healed if the relationship is to grow. musi, zawsze wywołuje zranienie i musi być rozwiązany, jeżeli relacja ma rozwijać się. Well, if I'm angry, everybody knows about it. Kiedy kiedy się złoszczę, to wszyscy to widzą. I think it's healthy. I myślę, że to jest zdrowe. Because if you hide everything inside, Ponieważ it's killing kiedy you. wszystko ukrywasz i tłumisz w sobie, to cię zabija. Because then you express everything and then you go further. A kiedy wszystko wyrażasz, to możesz żyć sobie dalej. I'm pointing where the landmines are. Ja pokazuję przez swój gniew, gdzie są te miny ukryte. They're open. To jest widoczne. So the good news is that we don't need to let hurt destroy our intimacy. Więc dobra nowina mówi, że nie musimy pozwolić na to, żeby zranienia zniszczyły naszą zażyłość, intymność. You know, I don't know if I have what is going to say about it or not, but we discover, we know that this scripture is true. My wiemy, że Pismo mówi prawdę. This scripture, this verse. Ten werset. Don't let the mówi sun prawdę. go down while you are still angry. Doświadczyliśmy tego, że fragment mówiący słońce nie zachodzi nad gniewem waszym jest prawdziwy. I think that we experienced twice or 3 times in our life. Myślę, że doświadczyliśmy tego 2 albo 3 razy w naszym That życiu. we went to bed, darling, Yes, dear. and we could solve the problem before the sun went down. Że udaliśmy się do łóżka, kochanie, kiedy problemy nie były rozwiązane. We turned to each other, you know, turn back of course, Plecami do talk. siebie, oczywiście. There was no touch. Nie rozmawialiśmy, nie dotykaliśmy się. If Wendy touched me, I said, take your leg away, you know, it's hot. Jeżeli Wendy mnie dotknęła, to mówiłem, zabierz tą nogę ode mnie. So then she was soaking, you know, to ona była obrażona. And, wiesz. Soaking, I say in Polish, soaking. So it was horrible. I to było straszne. The whole night I didn't sleep.
całą noc nie spałem. I hated her. Ja nienawidziłem jej. And I think that she did the same. I myślę, że ona czuła to samo. And the whole night I was thinking about it. I całą noc o tym I myślałem. have enough of this woman. Mam dość tej I kobiety. mean, she is English. Ona jest Angielką. Why did you marry a Polish woman? Dlaczego nie ożeniłem się z Polką? Oh Lord, take her home. O Panie, zabierz ją do domu. I will have peace. Żebym miał pokój. I started to build my life without my wife. Ja zacznę budować życie bez Oh, the żony. wife will be wonderful. O, byłoby to cudowne. Peaceful. Spokojnie. No nagging. E, No nagging. Bez narzekania. Aha, bez narzekania. Then in the morning, 5 o'clock, Wtedy rano o 5:00, didn't sleep the whole night. kiedy nie spałem całą noc, I just turned to her and said, darling, forgive me. odwracam się do niej, mówię, kochanie, przebacz. And she said, A ona mówi, forgive me too. mi też przebacz. You're so stupid, yeah? I said, yes. We spoiled all our night. Jestem taka głupia. Ja mówię, o tak. Zepsuliśmy całą noc. And instead of having good night, Zamiast cieszyć się dobrą nocą, make love to each other, kochać się, we didn't talk. chociaż rozmawiać. No, we didn't talk. Nie rozmawialiśmy. So this is crazy. To jest szalone. You don't sleep. Nie śpisz. You want to kill. Chcesz zabić. There was I probably mentioned a few times about it. Prawdopodobnie już kilka razy o tym There was a mówiłem. man, I think, 100 years old. Że był człowiek, być może miał 100 lat. And he was 80 years in marriage. I 80 lat był żonaty. And they asked him, I zapytano you go, didn't want to divorce your wife ever? czy kiedykolwiek chciałeś rozwieść się z żoną? And he said, divorce? A on powiedział, rozwieść No się? way. Nie. Murder? Ale- Yes! Ale zabić, owszem. You know, I love you, darling. Kocham cię. Yeah. You can say louder. Możesz powiedzieć właśnie, kocham cię. Yeah. So how can intimacy be restored? Więc w jaki sposób intymność może być odbudowana? When intimacy has been lost, Kiedy taka intymność została stracona, often we don't look, deeply enough for the reasons. często nie szukamy głęboko przyczyn. We are only aware of the symptoms Jesteśmy jedynie świadomi objawów, rather than the real problem, real cause. niż raczej tego, co jest prawdziwym problemem. When I przyczyną. was 15-16, Kiedy miałem 15-16 I lat, worked with my mom and father. pracowałem z moją mamą They i z had tatą, a private little bar, a oni prowadzili pub, something like this. mały bar czy pub. Pub, it sounds nice. Pub brzmi lepiej. Mordownia brzmi inaczej. But I don't have a word for such kind of thing in English. Nie znam odpowiedniego słowa w języku angielskim do Pub is mordowni. mordownia. So there are guys, slaughterhouse. Yeah. No, Wcześniej. Usually farmers and people come for beer after work. Więc to było miejsce, do którego rolnicy przychodzili na piwo. They drank like a fish. Wiecie, oni pili jak ryby. I'm not going to tell you in details what happened during my work over there because you will have hard time to sleep today. Ja nie chcę w szczegółach wam wszystkiego opowiadać, żebyście nie mieli zepsutej nocy. But one day was such kind of smell in this bar, in this pub. Ale jednego dnia był tak szczególny zapach w tym barze. It was stinking horribly. Po prostu strasznie śmierdziało. What happened? Co się stało? Some of the guys, Niektórzy faceci they didn't even know where to loo, where to make poo. nie wiedzieli, gdzie się załatwiać. Wendy's like, oh my God. Gdzie oddawać Well, mocz. I'm using the toilet every day, Wendy. I hope all of them also. Ale Wendy, ja używam codziennie i oni również. So one of them make poo in the pissoir. Dobrze tłumaczę? Tak. No więc jeden z nich załatwił się... Nie załatwił się, zrobił kupę w pisuarze. Właśnie. Everybody's so holy. Yes. And I couldn't believe it.
I ja nie mogłem uwierzyć. But some of them didn't know what is it for. Po prostu ktoś nie wiedział, do czego służy pisuar. There's a comedy, French comedy. A jest taka francuska komedia. They move from time to the present time. Oni przenoszą się w czasie. Visitors, yeah? Goście. They even drink the water from this kind of toilet. A oni to nawet pili wodę z tego rodzaju urządzeń sanitarnych. But I'm talking still about the situation in this bar. Ale ja powracam do sytuacji w tym barze. It was horrible smell. Więc okropnie tam śmierdziało. And I noticed that one of the toilet was blocked. I zorientowałem się, że jedna toaleta była And zablokowana, all the dirt zapchana i cały ten brud stinking like hell. śmierdział jak w piekle. I haven't been in hell, but I think it must stink horribly. Nigdy nie byłem w piekle, ale myślę, że tam strasznie śmierdzi. You know, and all the things were going out of the toilet. Wiecie co, wszystkie te rzeczy wypływały z tej toalety. And when I see things like that, A kiedy ja coś takiego widzę, immediately I want to vomit. Momentalnie chcę wymiotować. So I call my father. Więc zawołałem ojca. I have to work behind the bar. Musiałem pracować za And the barem. smell, I opened the windows. Otworzyłem okna. And of course my father, Oczywiście mój ojciec, ex-army officer, były oficer wojska. he took the special kind of, you know, spring or whatever it is. Spirala. Wziął taką spiralę. The spirala. Wziął tą spiralę He put into this kind of toilet, i wsadził ją do tej toalety and we started to, you know, make some movement. i zaczęliśmy ją kręcić. And after a while, I po jakimś czasie and all the dirt went by. cały ten brud tam gdzieś zniknął. I was so happy. Taki byłem szczęśliwy. So did you see? Could you smell? Could you see what I described to you? Czy czujecie to nosami? Czy widzicie to, co wam opisuję? You know, I wanted specially, it was my intention that you will see it. Bardzo mi zależało, żebyście dobrze to zobaczyli. You know, this happens sometimes in our marriages, Że when the hurts are not resolved. coś takiego dzieje się czasami w naszych małżeństwach, kiedy zranienia nie są uzdrowione. It's like cleaning, you know, out the toilets. To jest tak jak z czyszczeniem toalety. We sometimes only hear our, you know, or see our reactions. Czasami słyszymy lub widzimy jedynie nasze reakcje. It's like I saw the smell and the dirt, To tak jak ja poczułem zapach tego brudu, but the problem was not outside. ale problem nie był gdzieś na The problem zewnątrz. was somewhere in the pipe. Problem tkwił gdzieś tam And w you have rurze. to push it. I trzeba było to You przepchać. have to make yourself dirty. Trzeba było się przy tym pobrudzić. Because all the time you will smell the horrible stinking smell. Bo jeżeli nie, to przez cały czas by już śmierdziało. So I tell you, it is much better Więc mówię wam, jest o wiele lepiej to solve every single little problem every day rozwiązać każdy mały nawet problem than codziennie, wait until the pipe will be blocked. niż czekać, aż taka rura kanalizacyjna się And then zablokuje. the smell of our marriage will come out. A wtedy zapach z tego naszego małżeństwa zacznie się rozchodzić. So when both partners have enough courage to face the past, Więc jeżeli oboje partnerzy mają wystarczająco dużo odwagi, żeby skonfrontować się z przeszłością, you know, the result will bring, you know, some kind of lasting change. to rezultatem będzie trwała zmiana. And it's a good thing. I to jest dobre. I didn't want to see this toilet every day like that. Ja nie musiałem codziennie toalety oglądać. It's much better when it's clean Dużo lepiej jest, kiedy ona and jest czysta when it works properly. i kiedy funkcjonuje And bez zarzutu. where there's an accumulation of unresolved hurt and anger, Więc nagromadzenie się nierozwiązanych, niezałatwionych uraz i gniewu we must unblock it. musi być przez nas załatwione, odblokowane. By the following things. Following Poprzez acts. następujące posunięcia. This,
you have to remember now what I'm saying to you. Starajcie się to zapamiętać, to co mówię teraz. Talk about the hurt. Rozmawiajcie o zranieniu. Talk about the smell. It stinks. It stinks. Everybody will know about it. Rozmawiajcie o tym zapachu, to śmierdzi, wszyscy to wiedzą. Be prepared to say sorry. Bądźcie gotowi, by powiedzieć przepraszam. I don't know who put something, you know, in this pipe. Ja nie wiem, kto tam coś wepchał do tej... It was like a public toilet. Do tej rury, to była toaleta publiczna. But in our marriage, we can talk because it's you and me. Ale w naszym małżeństwie możemy rozmawiać, bo to jesteś ty i ja. And we know what we put into the pipe in order to stop it. I my wiemy, co zostało w tej rurze, utkwiło, So zablokowało. be prepared to say sorry. Second thing. Więc po drugie, bądź gotowy, by przeprosić. And the third one, A trzecia rzecz. choose to forgive each other. Zdecyduj się przebaczyć. Przebaczcie sobie nawzajem. This process acts like the sewage pipe, which carry away the hurt so that, you know, doesn't spoil our relationship. Więc ten proces, to postępowanie działa jak odblokowanie takiej rury kanalizacyjnej. Cały brud może być usunięty i spłynąć. And you know, when we have cleared out our days, or weeks, or months, or even years, A kiedy już oczyściliśmy nasze dni, czy tygodnie, czy miesiące, czy nawet lata, this can happen tonight, if you are such couple. Może to się wydarzyć nawet dziś w nocy, jeżeli jesteście taką parą. We both must make a choice. Musimy oboje dokonać wyboru To resolve every big or small hurt i zdecydować się, by rozwiązywać każdy duży czy małe zranienie. as it happens, Wtedy, kiedy się ono dzieje. because it will happen. Ponieważ będą się działy też. And decide Zdecydować together, razem, maybe tonight, może dzisiaj w nocy, never again nigdy więcej. to allow such a build-up. Nie pozwolimy, by to się nagromadzało. If there's a problem, don't wait for years, don't wait for months. Solve the problem today. Jeżeli jest problem, nie czekaj miesiące, nie czekaj lata, rozwiąż go dzisiaj. Before the sun go down. Zanim słońce zajdzie. For those who have been married a long time Dla tych, którzy są w małżeństwie długi okres czasu and have never been able to talk and resolve painful issues effectively, i nigdy nie byli w stanie skutecznie rozmawiać i rozwiązywać trudne you know, problemy, this threefold process will take time. to ten trzystopniowy proces zajmie trochę czasu We may be it will be very testing, i może być bardzo taki wypróbowujący nas, although ultimately liberating. ale będzie całkowicie uwalniający. You know, the positive emotions may not return immediately. I te pozytywne emocje nie muszą powrócić natychmiast. Maybe your wife will not behave like you wish that will behave tonight. Może twoja żona nie zachowa się tak, jakbyś sobie tego życzył już dzisiaj But wieczorem. maybe in the day's time the feelings will come back. Ale może jak dni będą mijały, to te uczucia wrócą. The same with the husband. To samo się tyczy But as męża. we continue, Jak będziemy this kontynuować, process of healing hurt to ten proces uzdrawiania will zranień become a habit, stanie się nawykiem and our marriage will change for better. i nasze małżeństwo zmieni się na lepsze. And I know that all of us wants to have better marriages. A wiem, że wszyscy z nas chcemy mieć lepsze małżeństwo. I'm the first one. Jestem pierwszy. I have very good marriage. Mam bardzo dobre małżeństwo. I learn a lot, Nauczyłem się dużo and I tell you, i powiem wam, I even learn more when I have to teach you. że jeszcze więcej nauczyłem się, kiedy jestem zmuszony was uczyć. And if you would like to have the notes what we teach, I in order that you will teach others in the future, gdybyście chcieli uzyskać notatki pomocne do nauczania innych w przyszłości, I will be delighted będę uszczęśliwiony, because I know that good society is built from the good marriages. ponieważ wiem, że dobre społeczeństwo jest zbudowane z dobrych małżeństw. It is not good, it is not good pretending that all is well. Niedobrze jest udawać, że wszystko jest w porządku. Hurts are like a big plastic balls which usually we have on the beach when we are at sea.
Zranienia są niczym duże plastikowe piłki, którymi się bawimy na plaży. You know, you can force the ball, down under the water. Można wcisnąć taką piłkę pod wodę. For a while, of course. Oczywiście na chwilę. But then the ball will suddenly come up. Ale piłka nagle wystrzeli. When you don't expect it. I wtedy, kiedy się tego nie spodziewasz. So we must tell our husband or wife. Więc musimy powiedzieć naszym mężom czy żonom, When, kiedy and how i jak they have hurt us. oni nas zranili. We don't need to do it in a way that is unkind or judgmental. Nie musimy robić tego w sposób nieuprzejmy czy potępiający. As I mentioned before, Tak jak wspomniałem remember, wcześniej, pamiętajcie, our feelings will be like the ball under the water. że nasze uczucia mogą być jak ta piłka pod wodą. You can hold for some time, Możesz ją tam jakiś czas but utrzymać, then from this side will go up. ale w pewnym momencie z której strony wystrzeli. Remember, don't be unkind and judgmental. Pamiętajcie więc, nie bądźcie nieuprzejmi czy potępiający. In fact, we must be, gentle, Tak naprawdę musimy być uprzejmi, making the conversation as easy as possible. Czyniąc tą konwersację jak najłatwiejszą, najbardziej znośną. And apologize. I przeprosić. We may feel that our partner is like a rhino, as Wendy mentioned. Możemy czuć, że nasz partner jest jak nosorożec, tak jak Wendy mówiła. Thick-skinned Gruboskórny or short-sighted, albo krótkowidzący, causing a lot of damage. powodujący wiele zniszczenia. It's like a bull in the china shop or elephant. Yeah? Jest jak byk czy słoń w sklepie z chińską porcelaną. Now turn and everything is damaged. Odwróci się i już wszystko jest zniszczone. In this case, W tym wypadku it will not be obvious to them that they have hurt us. takim ludziom, They don't know. tacy ludzie mogą sobie nie zdawać sprawy, że nas zranili. They're thick. Oni nie wiedzą, oni są gruboskórni. I did something to you? Ja coś ci zrobiłem? You talking to me? Do mnie mówisz? Me? Do mnie? I'm holy. Jestem święty. And she's crying. A ona płacze. You? Tak, ty. Me? Ja? Never. Nigdy. Yes, it's you. Tak, to ty. I'm leaving you. Go. Odchodzę od ciebie. No dobrze. So remember that maybe you have such kind of people around. Pamiętajcie, możecie spotkać takich ludzi. So don't wait to let the sun go down Więc nie czekaj, aż słońce zajdzie. while we are still angry. A ty ciągle jesteś w gniewie, czy jesteście You w know, gniewie. as I mentioned, we have done it with Wendy. Tak jak We were angry on each wspomniałem, other. We didn't sleep. my coś takiego z Wendy przychodziliśmy. Szliśmy spać, kiedy byliśmy rozłuszczeni na siebie. I wanted to say the most cruel words to her, to hurt her, that she will cry and yes! Ja chciałem powiedzieć jej najbardziej okrutne słowa, żeby płakała, żeby czuć satysfakcję. That I feel better. Żeby się poczuć lepiej. Yes. And then I said, darling, sorry, I'm so stupid. Ale powiedziałem, kochanie, przepraszam, jestem taki głupi. Now I'm wiser. Teraz jestem mądrzejszy. But listen, I want to tell you Ale chcę wam powiedzieć, that this happened in my life. to się zdarzyło w moim życiu. I'm normal man. A jestem normalnym człowiekiem. I love Jesus, Normalnym mężczyzną. but Kocham sometimes Jezusa. my temper or temperature Ale czasami mój temperament, is high. temperatura podnosi And I have się. to cool down. Ja muszę ją zbić, obniżyć. Not zbić moją żonę. Hopefully this will not happen very often, particularly in the early days of the new marriages. Na szczęście, czy miejmy nadzieję, że to nie będzie się wydarzało zbyt często, szczególnie w pierwszych dniach młodych małżeństw. Somebody will say, Daniel, you're not going to be so horrible like the pastor. Ktoś może powiedzieć, kochanie, ty nie będziesz taki okropny jak pastor. Of course, pastor is already wiser. Oczywiście pastor jest... But it is important to know how to deal with hurtful incidents. Ważne jest, żeby wiedzieć, jak rozprawiać się z tymi bolesnymi przeżyciami. You know, sooner or later it will be necessary Wcześniej czy później okaże się konieczne, to solve the problem even in the most harmonious relationship.
Może zaś potrzeba rozwiązywania trudnych problemów nawet w najbardziej udanych małżeństwach. We don't have any problem. O kochani, my nie mamy żadnych problemów. Yeah, because you don't talk to each other. Tak, bo nie rozmawiacie ze sobą. You know? But if you don't have this kind of problems, Jeżeli nie masz tego rodzaju problemów, listen, you can help other people. posłuchaj, to ty możesz pomóc innym ludziom. It's not only about you, Może to nie dotyczy ciebie, but about our friends around. ale przyjaciół wokoło. I tell you, I would love to hear such kind of teaching before I got married. Powiem wam, bardzo bym chciał usłyszeć takie nauczanie, zanim się ożeniłem. So wherever I will go, I will teach people about marriage. Więc gdziekolwiek bym szedł, chciałbym uczyć ludzi o małżeństwie. This is great. To jest wspaniałe. You know, so in 70s, W latach 70. there was a film Love Story, Był taki film, Love Story. and was advertised with a big line, with a byline. I był reklamowany takim zdaniem. Love means never having to say you are sorry. Kochać to znaczy nigdy nie musieć powiedzieć przepraszam. And it couldn't be more wrong. I nie może być nic bardziej błędnego. In a truly loving marriage, Bo w prawdziwie kochających się małżeństwach we often have to apologize, często musimy się przepraszać. you know, each other, and even daily. Przepraszać się nawzajem. Even you love so much the another person, you have to apologize even daily. Nawet każdego dnia, mimo że tak bardzo kochasz kogoś, to możesz mieć każdego dnia No, powód do most of us przeproszenia. do not like to take responsibility for our mistakes. I większość z nas nie lubi brać odpowiedzialności za swoje You błędy. know, parents can observe, you know, when they observe their children, I rodzice, kiedy obserwują swoje dzieci, you know, they can see the face on the child. They can see the face of the child mogą widzieć twarz dziecka, when the child has to say sorry. kiedy dziecko musi powiedzieć przepraszam. You know, because the child doesn't want to be spanked on the bottom, A ponieważ dziecko nie chce dostać klapsa w tyłek, so it will say sorry. więc powie przepraszam. But you know how it will say? Ale wiecie jak to zrobi? Sorry. Przepraszam. Okej. Mommy, I'm sorry. Mamo, przepraszam. But you know, because things that the magic word sorry will solve the problem. Ponieważ wydaje się, że to magiczne słowo przepraszam rozwiązuje problem. No, but the attitude behind the word solve the problem. Ale też nastawienie, jakie mamy mówiąc to, rozwiązuje problem. You know, it is easier to rationalize what we have done and to blame everybody else. Łatwo jest uzasadnić, dlaczego coś zrobiliśmy lub winić kogoś innego. You know, the best way is to blame somebody else. Najlepiej jest po prostu kogoś obwinić. Do you remember the story in the garden, Eden garden? Pamiętacie historię, co się wydarzyło w ogrodzie Eden? Eve said to God, "Me? It's not me. It's the snake." No, Adam said, "It's not me. It's Eva. It's Eve." Eve said, "It's not me. It's the snake." The snake said, "Yes, I'm guilty." Adam powiedział do Boga, to nie ja, to Ewa. Ewa powiedziała, to nie ja, to wąż. You know, and the snake said, "Yes, amen. I did it." And Satan Wąż powiedział, tak, "It's my job." amen, to ja zrobiłem. So the moja thing praca. is that similar way we behave every day. It was not me. It was you. Więc tak może być u nas codziennie. To nie ja, to ty. Of course, some people excuse themselves because, you know, they complain that their parents, that was the way that they prayed brought them up. Niektórzy ludzie tłumaczą się w ten sposób, że to rodzice ich źle wychowali, to jest wina rodziców. Other people complain, you know, and they say that because of their circumstances. Inni tłumaczą się, że to jest wywołane jakimiś okolicznościami ich życia. You know, if only we have more money. To dlatego, że mamy za mało pieniędzy. Or if only I wasn't under so much pressure. Albo gdybym nie był pod taką presją, It will be different. to byłoby inaczej. But because it's different, I'm like that. Ale ponieważ jest w ten sposób, to ja się tak You zachowuję. know, it's never easy to listen about the things we have done which have hurt others. Nigdy nie jest łatwo słuchać tego, jak ktoś mówi, że kogoś zraniliśmy. You know, however, we need to try to see things Jakkolwiek potrzebujemy starać się, żeby zobaczyć to from their point of view. z punktu widzenia partnera. Because we can say, I don't see it.
Możemy powiedzieć, ja tego nie widzę. But we have to try to walk in their shoes. Ale musimy spróbować po prostu znaleźć się w ich skórze. You know, because if they feel, Ponieważ jeżeli oni czują, we do not understand że my nie rozumiemy, how much hurt we have caused them, jak bardzo ich zraniliśmy, they will be afraid to będą się bać, that they will easily do it again. że my znowu łatwo to zrobimy. So the partner has to see that he knows what he has done to me. Więc partner musi widzieć, co ten drugi Experienced. musi doświadczyć, musi widzieć, że ta druga osoba rozumie, co zrobiła. You know, to be effective, Aby być skutecznym, our apology must be unconditional. nasze przeprosiny muszą być bezwarunkowe. You know, rather than saying, niż mówienie if you have been more reasonable, a gdybyś był bardziej rozsądny, I would not have lost my temper. to nie straciłbym równowagi, nie wybuchnąłbym złością. So we also, because you behave like that, I behave like this. A więc mówisz, ponieważ ty się w ten sposób zachowałeś, to ja w ten sposób You zareagowałem. know, equally, we need to be sure A musimy być oboje pewni, that our tone of voice and body language że ton naszego głosu i język ciała don't contradict what we say. nie pozostają w sprzeczności z tym, co mówimy. You know, it is possible to say, Bo możliwe jest powiedzieć, sorry in such way, przepraszam, w taki they sposób, say, sorry, but you know, przepraszam, ale wiesz, it was your fault. to była twoja wina. But you want to say sorry, I will say sorry. Ale jeżeli ty powiesz przepraszam, to ja powiem Actually, przepraszam. you are guilty. A tak naprawdę ty jesteś winny. You know, I don't know if you experience such kind of thing. Of course not you, other people around you. Nie wiem, czy doświadczyliście tego, oczywiście nie wy, ale ludzie wokoło was. So genuine, you know, unconditional apologies Więc szczere, bezwarunkowe przeprosiny, you know, are powerful in marriages. są mocą w małżeństwie. Because we no longer need to be on the defense. Ponieważ już nie musimy dłużej bronić się. We are then suddenly on the same side. I nagle jesteśmy po tej samej We stronie. are not against each other. Nie jesteśmy przeciwko We sobie. are again in the same boat. Znowu jesteśmy na tej samej łodzi. You know, now Wendy is going to give the talk, but fellowship, Zaraz Wendy będzie mówiła, ale relacja, społeczność, you know, in English, fellowship, społeczność w języku it angielskim means to have fellows in one ship. Two oznacza fellows in one ship. dwóch przyjaciół w jednej łodzi. It means fellowship in English. To jest fellowship w języku So- angielskim. Our marriage is like being on the boat. Więc nasze małżeństwo to jak bycie na łodzi. We have to be together. Musimy być tam razem. Otherwise, if we fight, Bo jeżeli będziemy walczyć, we can sink. możemy utonąć. So I want to say something about choosing to forgive each other. Chciałabym powiedzieć coś więcej na temat wyboru przebaczenia. This is the third and the most challenging part of the process. To jest trzecie i najbardziej cieszące się największym uznaniem, wyzwaniem, część procesu. Forgiveness is essential. Przebaczenie jest niezbędne And it has great power to bring healing to a marriage. i naprawdę ma wielką moc w przyniesieniu uzdrowienia w małżeństwie. Now, forgiveness cannot be earned. Na przebaczenie nie możesz zapracować. I mean, this is why it's always so costly to forgive. To zawsze coś kosztuje przebaczyć drugiej osobie. You know, we have to sacrifice our pride, My musimy poświęcić własną dumę, self-pity, samoużalanie się and our desire for justice. i nasze pragnienie sprawiedliwości. And even though that our culture places tremendous stress, Nawet jeśli w naszej kulturze kładzie się ogromny nacisk trying to do everything to stand up for our rights. na czynieniu wszystkiego, co możliwe, aby zachować nasze prawa, But when it comes to forgiveness, ale kiedy przychodzi do przebaczenia, we have to lay down our rights my wyrzekamy, rezygnujemy z naszych praw do sprawiedliwości and our desire for revenge. i naszego pragnienia zemsty. And there are times when we suspect that
You know, your partner will hurt you again, Są chwile, kiedy domyślamy się, że nasz partner może nas znowu zranić. even though they may not want to, but Nawet- they may hurt you again. Nawet jeśli nie chce tego zrobić, ale może. But this does not mean that we should ignore them or their behavior. Ale to nie znaczy, że my powinniśmy ignorować partnera czy jego zachowanie. You know, sometimes the behavior can be of physical violence Czasami w zachowaniu może być przemoc fizyczna, or verbal cruelty, słowne okrucieństwo, sexual abuse nadużycie seksualne, or unfaithfulness. niewierność. I mean, such violation of the marriage vows is terrible. Takie naruszenie ślubów małżeńskich to jest zdrada. And not only that, it's a betrayal of trust and it must be To confronted. jest zdrada zaufania i to musi być skonfrontowane, rozwiązane. Forgiveness is like a flow, like a river. Przebaczenie jest jak rzeka. I mean, as Christians, I think the Christian message, we know that God is a loving, forgiving Father. Przesłaniem chrześcijaństwa jest to, że Bóg jest kochającym Ojcem. That when we genuinely confess our mistakes, our failures, Kiedy my szczerze wyznajemy nasze upadki, grzechy,